Zoo siab txais tos ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg los peb kawm Vajluskub txhua txhua hnub. Rooj kawm Vajtswv txoj lus no yog phab xa suab lus nrog rau phab cob qhia tus ntseeg ntawm Koom Haum Moo Zoo Nyab Laj qab teb los sib koom tes txhim muag. Nyob zoo ib tsoom cov uas mloog txhua tus. Hnub no peb yuav rov los sib cog kawm zaj kawm muaj npe hais tias Vajtswv ncaj ncees thiab tsis hloov lus, raws li ntu Vajluskub hauv Loos tshooj 11 nqe 1 mus tas nqe 10. Kuv nug hais tias, Vajtswv twb tso nws haiv neeg tseg lawm los yeej tsis tau muab tso tseg li. Kuv paub li no, rau qhov kuv yog ib tug Yixalayees, kuv yog Anplahas xeeb ntxwv thiab kuv yog xeem Npeeyamees. Vajtswv tsis tau muab haiv neeg uas thaum ub nws xaiv tseg lawm tso pov tseg ib zaug li. Nej twb paub Vajtswv txoj lus zaj uas hais txog Eliyas thov Vajtswv rau txim rau cov Yixalayees. Eliyas hais tias, Tus Tswv, lawv muab koj cov cev lus tua pov tseg, thiab muab koj tej thaj fij tsoo tawg tas huv tib si lawm. Tsuas tshuav kuv tib leeg xwb, tiam sis lawv tseem niaj hnub nrhiav kuv tua pov tseg thiab. Tiam sis Vajtswv teb Eliyas li cas? Vajtswv hais tias, Kuv twb xaiv tau 7,000 leej cia ua kuv tug lawm, lawv yeej tsis tau txhos caug pe Npa-as li. Ib yam nkaus li ntawd, nim no Vajtswv twb xaiv tau ib nyuag pab tseg lawm. Vajtswv hlub lawv kawg li. Vajtswv xaiv neeg tsis yog raws li lawv tes hauj lwm, tiam sis Vajtswv hlub lawv xwb. Yog Vajtswv xaiv neeg raws li lawv tes hauj lwm, ces Vajtswv txoj kev hlub tsis yog txoj kev hlub tiag. Yog li cas cov Yixalayees tsis tau tej uas lawv nrhiav? Tsuas yog tej pab nyuag neeg tsawg tsawg uas Vajtswv xaiv lawv thiaj tau xwb. Dua li lwm pab ces ua ntsej lag muag dig tsis hnov Vajtswv hu li. Raws li Vajtswv txoj lus hais tias, Vajtswv ua rau lawv lub siab thiab lawv lub tswv yim ruam lawm. Lawv muaj qhov muag tiam sis lawv tsis pom kev, lawv muaj pob ntseg tiam sis lawv tsis hnov lus. Lawv ua li ntawd los txog niaj hnub no li. Thiab Daviv hais tias, Thov kom lawv tej rooj noj rooj haus ua nta npuj thiab ua hlua mag lawv, thiab thov koj rau txim rau lawv, kom lawv raug kev puas tsuaj. Thov kom lawv tej qhov muag dig, kom lawv tsis txhob pom kev, thiab thov kom lawv tsa tsis taus taub hau mus ib txhis li. Nqe cim zaj kawm hais tias, ib yam nkaus li ntawd, nim no Vajtswv twb xaiv tau ib nyuag pab tseg lawm, Vajtswv hlub lawv kawg li. Loos tshooj 11 nqe 5. Lus nug rau sawv daws xav: Tim thawj Paulus hais txog ob qhov piv xam twg kom pom Vajtswv ncaj ncees rau haiv neeg tau xaiv? Ib nyuag feem haiv neeg tau xaiv tseg cia raws li txoj kev hlub xaiv lawm, yog hais dab tsi txog Vajtswv? Zaj kawm hnub no ntuas peb yam dab tsi? Ib tsoom mloog txhua tus, Vajtswv xaus lus hais tias cov Yixalayees yog ib haiv neeg tsis mloog lus thiab tawv ncauj. Loos tshooj 10 nqe 21. Nws pub txoj kev hlub ua ntej rau lwm haiv neeg, kom cov Yixalayees chim thiab khib. Vim li ntawd, Tim thawj Paulus rho tawm ib lo lus nug tseem ceeb: Vajtswv twb tso nws haiv neeg tseg lawm los? Paulus teb meej yeej tsis tau muab tso tseg li. Paulus thiaj hais txog ob qhov piv xam los ua tim khawv: Vajtswv ncaj ncees tsis muaj hnub nws tso cov Yixalayees tseg, txawm yog lawv ntxeev siab rau nws los xij. Tim ib, qhov uas Paulus tau saj lawm, nws yog ib tug neeg Yixalayees, caj ces Anplahas, xeem Npeeyamees, yog tus uas tau tawm tsam Tswv Yexus, tsim txom thiab caum nrhiav Tswv Yexus cov thwj tim tua, tiam sis Vajtswv yeej tsis tso nws tseg. Tswv Yexus qhia Paulus paub nws ntawm txoj kev mus rau Damaxes, tes Hauj lwm tshooj 9. Tswv Yexus hu Paulus los ua ib tug tim thawj, cia ua tim khawv rau cov Yixalayees, thiab cais nws cia tshaj tawm txoj moo zoo rau lwm haiv neeg, tes Hauj lwm tshooj 13 nqe 2. Tim ob, nws rho Vajluskub hauv Ib Vaj ntxwv tshooj 19 nqe 10, nqe 18. Thaum uas tus cev lus Eliyas poob rau lub sij hawm uas txom nyem heev, cov Yixalayees tau ntxeev siab rau Vajtswv, rhuav tej thaj fij khoom pov tseg, siv ntaj tua Vajtswv cov cev lus. Tus cev lus Eliyas xav hais tias ntshai tsuas tshuav nws ib leeg xwb thiaj seem tsis tuag, tiam sis tam sim no tseem raug caum nrhiav tua. Nws tas kev cia siab qaug zog thiab thov Vajtswv rho nws txoj sia mus, tiam sis Vajtswv qhia nws paub, tus Tswv twb tseg 7,000 tus neeg tsis pe tus mlom Npa-as. Vajtswv ua ib tes hauj lwm zoo kawg nkaus hauv lub sij hawm lub neej tsaus ntuj nti. Yog li ntawd peb ntseeg ruaj khov Vajtswv yog tus ncaj ncees tswj rawv thiab nws npaj tseg yam zoo tshaj plaws tseg rau nws cov me nyuam. Tim thawj Paulus qhia paub hauv cov Yixalayees, nim no Vajtswv twb xaiv tau ib nyuag pab tseg lawm. Vajtswv hlub lawv kawg li. Lawv yog cov uas tau suav ncaj ncees los ntawm kev ntseeg Tswv Yexus nqe 5 mus tas nqe 6. Tshuav feem coob cov Yixalayees yog cov uas caum raws txoj kev cai kom tau suav ncaj ncees, tiam sis lawv tsis tau yam uas lawv nrhiav nqe 7. Vajtswv cia rau lawv tsaus ntuj nti. Lawv muaj qhov muag, tiam sis lawv tsis pom kev. Lawv mus raws li lawv kev ntshaw los txog rau niaj hnub nim no nqe 8, 2 Kev cai tshooj 29 nqe 4. Tiam sis Vajtswv ncaj ncees, nws ua raws li nws tau cog lus rau lawv cov yawg koob lawm. Nws tseem ua siab ntev tos. Txawm li ntawd los lawv yuav tau suav ncaj ncees los ntawm nyias kev ntseeg. Vajtswv ncaj ncees nws yeej tsis koom ua ib yam phem, thiab tsis txo qis nws txoj kev ua zoo. Niaj hnub nim no peb tau cawm dim yog los ntawm kev ntseeg, yeej tsis yog los ntawm tes hauj lwm ua zoo. Tsis txhob nrhiav koob hmoov los ntawm tej uas yus muaj, vim koob hmoov Vajtswv pub yog los ntawm kev hlub thiab nws lub siab hlub tshua xwb.